Iyatona je tu kapang nasengngi tau panrita, tau matoatta riolo nasengngi makkeda uleng sebelum ini, ya tamani makkokota, Sulkada kan? Nasengngi uleng cipi. Tesseng-seng uleng cipi, cappu idina pura napake maddamalang. Pura ramalang napalaba isi uleng Sawal untuk mappabotting, boe ka pabotting. Iya ko nadapi Sulkada, langsung aja na jo mappabotting, uleng cipi. Magi na uleng cipi, memang karoba te metu jokka jamaah haji, na depa gaga je di sipulunge. Iya ko mappabotting ko tu de na siaga solorang tu, ji uleng cipi tu aja na macipi tu. Masoli mana topa tu gaga, jadi aja na jolo mappabotting ko tu. Eda tu nakkeda uleng cipi. Asa tacipi pada nonroi ha nabitta botting iyaro uleng Sulkada. De na marigaga. To, iya miro naseng makkeda macipi, naseng wedding mako mappabotting tapi mako atu 10 mi sebbu solorang tu sabbara ko. Pato melo makkaroba metiro jamaah haji jokka he. Makkitu sitongenna. Di macce tu tomatoatta riolo mappikkiri makkeda aga igorengngi iya gagae wena. Na lenni laleng makkeda aja mappabotting ko tu uleng cipi. Oh, mi tau maneng ni te botting koro. De na siaga tau ka. Iya ridi tradisi ta kan makkiro. Ina tollo botting tetta to solo to. Iya. Padahal de to je gaga ko rundangangnge makkeda bawai passolo. Makkedami mohon doa restu. Itu apa Nabitta laomi millau doang nappa lao manre. Manre te to. Jadi iyana tu ampai engka dallele tu napake tau panrita makkeda, iya ko mappabotting te na de na naolli ko aja lalo mulao. Iya, iya poko tau mate aja mutajeng yolli. Apa memang tugasna sellengnge. Tugasta sebagai muslim yang ditinggalkan. Hadere ko aja makkeda, engka ko pengumuman ero tau mate. Aja na, yang penting muissengi. Laoko, karena itu fardu kifayah. Jokka laloko, iya ko botting, aja muloko de niundakko. Gitu makkero. Jadi, bettuanna engka pake iya tu. Tapi ko makkeda iya ko keluarga, kehadiran bukan karena undangan, tapi menyambung silaturahmi. Itu di dua rupa tu. Kemudian saya kembali lagi. Jadi, karoba minimal pitu asa ko saping. Paham ya? 2 tahun memasuki tahun ketiga umurna. Iya, sapingnge. Kemudian dena wedding cacat, yang paling pokok itu dena wedding malasa. Makanya ko olokolo malasa dena cocok. Yang kedua cacat. Iyaro cacat e wita keppang, pokki, buta, kemudian tanduk patah. Dua napalaba wita tau panritae. Nomoro siddi pura iteddo, napalaba. Napalaba. Biasa engka sapi pura teddo di, engka to di napalabai. Nasala-salangi iya tu pura iteddo. Apa dia nasebbo iya tu sisambung iya tu inga sebbo naiko mana sebbo. Sala-salang. Engka makkeda tidak, itu dijinakkan. Tapi engka gaga sitongenna cacat, Pak, tapi napalaba agamae. Ada hadisnya. Kega, sapi pura ikabiri, sapi pura lasa. Boleh dipakai berkurban. Bahkan makkeda Nabitta, dagingnya lembut. Marommo dagingna tu. Itu boleh. Padahal iya ko menurut perhitungan cacat kan? Kan ikurangi. Tapi dibolehkan. Iya. Engka ina tu nakkeda, sope doccilina, Pak, biasa sapingnge tu ko pura mattumpu nangka sope, engka de napalabai, engka to palabai. Tapi kebanyakan ulama masih memaafkan. Iya ko keppangi, de naweddingi pake. Kecuali keppanna darurat. Biasa darurat. Yelli sapingnge sukku de nakeppang. Sisenna ipano pole otoe, melo igere ipano pole otoe, ipalolo-lolo ina takko sapingnge luppa. Nasigerru ajena nakeppang, itu tidak apa-apa. Nasaba de to melo paluppa, iya alena to mi alluppa. Iya mi ko to makkeda paluppa memang iya, itu tidak boleh karena unsur kesengajaan. Itu dijelaskan dalam penjelasan para ulama fikih itu. Jadi tapahang ya, engka kamma tau mappaluppa saping, yo pokok nalengi lete sapingnge no, palang-palangi no, na sapingnge mato luppa alena ciallete, natakko sigerru ajena ko teppai nakeppang, de namarigaga. Itu dibolehkan. Iya. Jadi itu darurat istilahnya, tapi boleh. Iya. Jadi itu ampai makanja ko to melli saping, iya penantara ite ko esso akkarobangi. Makkeda igere i matu, suroni mangka tara ko pura massempajang subuh, takko luppa kammai hana keppa, kada nanti masalah. Pa alena mato luppa. Iya mi ko makkeda paluppa bawanni, wah itu de na cocok. Karena disengaja. Itu dalam kajian para ulama. Iya. Kemudian, iya ko madokoi, mega to tau mappangewangi tu, makkeda, "Kega ji aseng madoko, pangka to sapi manipi-nipi." Magampang sapi madokoi, Pak. Iya nengka sapi buku rusu'na majjure pita, nappa lea warnana bulu-bulunna koro tadangnge ko tujunna bukun buku rusu'na, madoko iyatu. Aja na takkeda de na madoko, manipi-nipi, bahasa pabbalu sapi mi iyatu. Iya. Jadi usahakan iyaro ko lihat tu bulunna, kecuali pada-pada menemui warnana, berarti sebenarnya de na madoko iyatu. Nasaba matanra tu sapi madoko, nasaba de gaga daging okkoro olina sibawa bukunna, buku rusu'na, sehingga lea warnana bulu-bulunna okkoro. Biasa ko sapi bolong maridi-ridi bulunna ko tu. Cella-cella. Tujunna buku rusu'na magai. Sapi doko asenna iyatu. Apa de gaga daginna pallawangenna balulangnge sibawa bukue. Sehingga iyaro ko nawellang esso, lea warnana okkoro. Ah, itu tanranna. Yopo ko narekko manipi-nipi tomi hade tona matanra buku rusu'na. Ai, de na madoko itu. Engka to, to panrita makkeda, na magampa je tu risa madoko. Iya na 10 tau na pitu tau makkeda madoko, na tellumi makkeda de madoko iyatu. Aja na mutanai makkeda maga na mega di tau makkeda madoko, madoko iyatu. Ah, iya. Tapi ko meki melli sapi karoba tapassuku-suku. Iya ko katarak ti engka tu biasa engka sapi mapute matanna. Benrenna matanna engka mapute. De na buta, itu masih dibolehkan. Iyami ko butai de na cocok. Iya. Ini penting. Kato tu biasa kanukunnya tu taggattung engka de gaga tu. Kedua tellu saping itu de gaga. Itu juga harus diperiksa. Iya. Nah, ini penting saya anukan nasaba tau mite sapi to. Pak, iya tu ko. Cuma memang iya karobae, Pak, Bu, tania wajib. Cuma sunnah muakkadah. Cuma iyaro Nabitta napaui makkeda, iya nengka tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, podangngi iyatu te aja na naddeppe ri bolana Puang Allah Ta'ala. Wah, iya bahasa makalelleang. Pada ko engka tau lao bolata molliki, makkeda mi pabbotting nuremu sangadi, lao ko tuda-tuda ko botting iya, iya ko de mulo tuda ko botting matu nuremu jabanung puja bolemu mate. Maga ko engka tau mangolli makkoro makalelleang to. Bettuangenna haruski lao, makkeda Nabitta nengka tau nadapi wettu akkarobanna mampu mo na de nakkaroba. Podangngi iyatu te aja na naddeppe ri bolana Puang Allah Ta'ala. La yaqrabanna musallana, kata Nabi. Iya. Wah, bahaya iya kalimatnya. Engka kamma passempajang mampu makkaroba na de nakkaroba. Pak meneri tutu kepada engka sapi de nakkaroba. Ina makunru ladde itu kepada engka sapi de nakkaroba. Iya, toh? Jadi ini penting saya wasiatkan ini. Jadi usahakan agang kuliangan. Ya ko siddi mpe siddi na mampu siddi na. Iya, idi nalakkai iya tama, aja na beneta. Tapi aja takkeda, maji nangka PNS de nakkaroba, wah, de nakko. Iye, mabbilang mampu mi tauwe. De nakkeda Nabitta tau engka jabatanna. De. Nasaba iya tu PNS, Pak, wedding tarima sekke. Ada PNS itu bisa menerima zakat. Makkeda maneng ke Ustaz, nangka gajinna ulang-ulang, cocok ni. Ya ko lima anakna massikola maneng. Nappa mese lakkainna. Minggu-minggu marrumah sakit, nasiagami gajinna. 3 juta lebih. Nako lima anakna massikola. Ya ko tasiddinna juta nala ero anakna na 5 tu juta, mana satu bangkaroni 2 juta, depi ga lakkainna ko mese. Depi gaga anrena. Na degaga tambahanna nasaba iya tongeng mitu bawa jamanna lo mappagguru malo lisu atau pegawai kantor camat. Na siagami pak honor ko camat e, Pak. Kantor camat e. Kantor Pemda siagami pak honor e. Paling matanre ka 3 juta. Iya. Na siaga lina pulsa e, depi gaga listrik e, depi gaga. De na genna, Pak. Jaji aja takkeda PNS de nakkaroba, de nakko, ko de namampu. Wedding tarima sekka iya tu. Engka kama PNS ko lalabata marejjing-rejjing, tarima ki sekka. Iya, de namereka mabbaju dinas si lo tarima sekka. Iya. Nah, ko meki ma adeke ni gare. Saya itu menganalisa, Pak. Adeke ni gare. Biasa ki runtu pabbalu somai kan? Mas-mas itu yang menjual somai. Aga ditaseng pabbalu pentol. Iya, iya ko nalai 300 sabbu ko mabbalu pentol isesso. Iya ko siulangi berarti 1 juta. Kega mega gajinna na pegawai iya. Nama-nama gare. Na de na 300 mi sabbu napoleangi tu pabbalu somai isesso. Iya ko nalapangali 500 sabbu sesso, kali 30 ni gare. Karena 15 juta nalolongang siulangi. Kega mega gajinna na pegawai e. Manrasa itu pegawai e, Pak, ko makkedaki pegawai, na siagami gajinna. Depi kai potongnge, depi gaga cicilanna. Dikere. Kita nama-nama ini kadang orang tidak pikirkan. Nita mami kada pegawai. Maduma iyaro, de nakua, de mi nakkeda pegawai itu ada nggak sekka. Yang tidak mampu, engka mato tu mampu, iya de' na mampu. Kasih. Jangan lihat bahwa dia PNS, justru dia kan abdi negara. Kan? Alena pagguru anakta, itu luar biasa itu. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Namo polisi, Pak, aja na takkeda siaga gajina polisi siuleng. De, ini bukan menghina ya, tapi supaya tapahangi. Makkeda, oh iya je PNS, iya pe pegawai. Apalagi ko pa honor-honor mo ko sikola, waja 300 sabbu siuleng. Na yase pagelli sabunna tu, na iya gajinna. Ini penting. Iya. Apa iya ko Indonesia, Pak, memang yase gajinna paccuci piringnya na guru sikola. Kan begitu. Siaga ko pembantu, Pak, ko pembantu napagaji te. Biasa 2,5 juta to. Ya ko pahonor ko sikola kan biasa 300 mi sabbu. 500 sabbu. Ini gare. Ini yang penting saya anukan. Makanya zakat itu harus kita anukan. Nah, iya makkokko kadangkala pegawai le jemmu sekka. Alena suruh makkameja sekka, padahal tidak cukup. Kecuali yang gajinya ya di 10 juta ke atas ya, ndak masalah. Tapi ko 3 juta kasihan, na lima anakna massikola. Pekkoni, makkuliah ni anakna, engka toni ko SD, engka toni ko SMP, engka toni. Oh, de gaga, Pak. De maja genna, lebih manyameng idi, Pak, galungnge. Ina mega ko sotta, monroki matinro de ni dendai. De ni cairiki, mage ini urusan ya guru sikola, ya de na cek lo. De gaga, ino ko macella opo tu absenna. Yo pui di Pak galungnge, namo ade tolo galungnge siminggu ya sanrom ya, makkeda maga seko koro. Makkeda anre ulla nasaba aja tu lo kompor. Maka nyameng, ya ko guru sikola de na cocok. De pernah tette 7 nalo sikolangnge. Maka wato, tette 4 pi nangkarewa. Engka ga guru sikola ko? Nah, iya, tapahangi ya, he. Berat itu, Pak. Jaji aja takkeda pegawai de nakkaroba, de nakkoa. Engka tau, Pak, pada mia tu bolana makkeda masa bola batu dua tingkat na de nakkaroba punnana. Iya, nasaba biasa madeceng, pajani. Iya, biasa madeceng-deceng, pura dangkang na madeceng, sisana bangkero, maga. De na cocok, nabalu bolana nalliangi saping. Jaji aja takkita lokkoro, engka tau biasa-biasa, bola-bola itolo mi kasi nonroi, tapi lebih 100 juta dina ko bangnge, pangkana ko Malaysia majjama tuli nakiringan dui. Aja takkeda bola-bola rompo, de nakkoa. Napahangi ya, he. Jadi ini kuncinya, ya. Jadi usahakan ya, Pak. Kadang kala orang itu melihat, gaya itu makkeda pegawai ni magani, de nakkoa. Itu ampai dia memang pegawai, Pak. Biasa kan napoda gurutta makkeda, mendaftar ko ga? Makkeda ka. De puang, nasa. Ayah, aja mendaftar. Aja mancaji pegawai. Ka magai? Naseng olo nalekko dalle 10 juta siuleng atau 15 juta siuleng. De si nalekko apa iko mato tentukan dalle makkeda 5 juta. Ya, Pak, ko mancaji pegawai ko iko tentukan, iko matoro, iko ge makkeda seko bi gajinna ta siuleng. Ya, iko matoro. Iko seko itu melo malekko puang misalnya 10 juta melo nalekko tapi 3 juta nalekko, Pak, makkeda ko iyanaro tau sukkuru nale tu pegawai, Pak. Jadi ya kayak aja deh pale, wajib pegawai ya. Jadi itu kuncinya. Makanya saya ingin sampaikan, tapi jangan tersinggung ini pegawai ya. Iya, aja tersinggung. Jadi, iyaro pasangangnge aja tite makkeda makanja bolana pegawai de nakaroba de. Tania, tau mampu e. Iya. Makkeda wedding gaminra tai ustaz napa napake makkaroba. Iya ko engka manessa mo engka mo tawajarengngi. Aja mi takkeda iya ko menre SMA tu, ai pajaiwi. Ako nanre balao. De na cocok. Tongangngi sunna tapi aja tenrengangngi napa tapake ro. Aja takkeda kamoro ko kita taja-taja napa ki mattaneng ladang. Oh, pajaiwi. Takkeda kena ladang itana iya ko mabbua ro batu wedding moi wajareng dipake makkaroba aja. De nakko, istilahnya illau doa bawanni, nawedding nasagenaiyangngi dalle'ta Puang Allah Taala tau pemeng. Begitu. Tapi engka wasiatku, engka masalah. Nasaba iya makkokkoe engka tau de napalaba iyaro, engka sere nasu tanaiyangnga. Wedding ga yakkaroba tau mate, makkada kadena wedding. Madosa itu anak ko nakkarobang tau matena. Sapi mi tu yakkarobang. Tapahang ni? Iya, aja maneng ka tau mate mi yakkarobang. Iya ko tau mate ipakkaroba, cocok ni. Nah, tapahang ya? Jadi sapingnge mi tu yakkarobang. Iya, tania tau mate. Iya ko tau mate ipakkaroba iya senna. Nah, jadi itu dia yakkarobang. Jadi kalau bicara ogi ya, Pak. Apa magai? Saya sudah pernah dapat di Facebook kalimat itu naik. Nangka moki ko Facebook e. Makkeda anak yang durhaka adalah Ya, anak-anak madoraka, ya makkarobangengngi tomatoanna. Manessa cocok iya, de' nasalah. Pak tomatoanna nakkaroba, tania sapi. Iya kene makkeda napakkaroba, itu baru tidak masalah. Jadi, ko menurut pangulutta Imanta Syafi'i, de' nalettu karoba lokko tau matewe, narekko de' gaga wasiatna. Jadi iya makkokko apa, akkibua memenni wasiat. Iya matu ko makkarobai te. Na makkarobaki, podangi anakta, atau tuli takkaroba, tapodatti anakta. Iya ko makkarobaki, tapodangi kada enak. Pole kame mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkaroba makko nangka modimu masagena. Paccio tokka makkaroba. Wajareng anak. Ko pole mate-mateku. Nah, ko makkaroba anakta na untuk kita, itu sudah selamanya sampai. Karena sudah menjadi wasiat. Nah, atau de' takkaroba nasaba de' tamampu, tapodangi anakta. Enak, de' to makkaroba nasaba de' pagaga maka, de' pernah to masagena nak. Tapi melo doanga mamagi-magi matu. Mate kamaka baja sangademu madeceng-deceng nak mangka dalle'mu. Nadapi wettu akkarobang. Patama tokka. Lettu ni tu. De'pe napakkarobaki. De' namadosa. Tapi iya ko engka dina napatamaki. Dapat pahalanya. Nasaba engka wasiat. Magai, na Imanta Syafi'i napake musti ada wasiat. Nasaba engka sara'na karobae. De' nawedding ipakkaroba tauwe tanpa seizinnya. Engka kamma tau kui Malaysia monro tomatoanna atau ko Kalimantan monro tomatoanna, melo patami asalna ko makkaroba na tuo mopi to. Melo mopi asalna napatami tapi de' napodangi, de' nawedding. Mesti podang. Makkeda, "Meloka tu patamaki makkaroba." Iya ko makkeda, "Masije nangka," meloni tu bahasana mi tu. Iya mi ko makkeda, "Aja," aja. Iya mi ko makkeda, "Alhamdulillah, Nak, terima kasih banyak." Assani tu. Mesti podang, de' nacocok isubbu-subbu. Makkeda aja ni podang ambo ipatama bani makkaroba. De' nawedding, tidak sah. Harus ada pemberitahuan ke yang bersangkutan. Kecuali engka wedding tanpa nama atau karena Allah. De' niteppu asenna, tapi ipodangi. Makkeda meka tu patamaki okko makkaroba. Tania tu settawoki tapi idi upatama. Tanpa nama mi, karena Allah. Boleh. Iya. Ndak masalah. Iya. Jaji de' namarigaga ko engka kutu karoba makkeda karena Allah. De' namarigaga, tapi tabici ipu ima. Meloi maggere, makkeda iyanu iyatu karena Allah. Tapi asanna ko maggere ko matu. Kan jadi masalah. Iyanatu nakkeda tau panrita, mureppai situ imangnge makkeda niga iya karena Allah. Pak tenne ko gere, tauwe mi musuro, berarti podangi asenna. Makanya maka lebih baik oki bawanni asenna. Atie mi nonro iyatu. Selesai persoalan. Kebiasaan itu tuh. Jadi, tapi de' tu paka-paka ko lalebata pake makkoro di. Pake tanpa nama karena Allah, itu pagaga. Sebenarnya boleh, tapi kalau menulis nama kan imang suruh gere. Di setidi pu imang, de' tu nawedding mala saro gere, ko karoba. Naharangang itu tau panrita mala saro gere. Iya, tapi wedding yale daging, tapi de' nawedding mala saro gere. Jaji aja takkeda, alengi saro gerena pu imang. Aja to takkeda, alengi tama gerena. Pak mega to je tu tau makkaroba nalengi pu imang na ulunna sapingnge nalengi. De' to nakkokkoe. Hah? Aja lalo na ulunna talengi, mana kaji ulu sapi memalengi pu imang. Natanru mi tu na buku e, isi. De', alengi juku khasna, tapi aja na makkeda tawa gerena, sedekah atau hadiah. Iya ko sogi pu imang, akkedaki hadiah, engka memang moko tu sepertiga. Iya kan sepertiga hadiah. Kakamma tau sogi okko lalebata de' nakkaroba bawangi daging. Boleh hadiah, wedding tilo Juppandang hadiah. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro talai di tataroi. Maka wedding ga mabbenni. Dulu pernah ada yang melarang bermalam. Karena Nabi itu pernah mengatakan, "Jangan disimpan daging kurban ini. Sedekahkan." Magai, nasaba makurang ladde tau makkaroba na mega tau butuh. De'pa na mampu selleng ero kasi, de'pa na siaga. Pada di makkeda, nappai eppa tau makkaroba na 300 tau butuh daging. Oh ya, bagiannya aja mutaroi. Tapi iya ko megai tau makkaroba, na de' tona na siaga butuhkan daging, wedding pabbenni. Iya. Engka to biasa tau makkutana ko gurutta makkeda, "Wedding pabbenni daging karoba," tapi engka kebbi gurutta nasa tau sekke ladde iya tu, Puang. Makkeda gurutta, de' na wedding naliwa tellung esso, paja di makeddi. Pak, na bagianni. Iya. Jadi itu.